Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, đơ ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah. Ră ruai khăp pap mơ̆ng abih bang ană ƀuôn sang Dega ta kơsem dlăng ră anai lĕ ƀing lŏm ta kơ ană ƀuôn sang ta rŭng răng tơña lĕ tui duah. Kơsem kơ bruă yua hơget kơ Yuan ƀrư̆ hrŭn kơ ƀrư̆, ƀrư̆ hrơi kơ ƀrư̆. Yua dah lu mơnuih ră ruai lĕ dơ̆ng ta ƀuh klă mơ̆ng tơlơi video, ƀôdah mơ̆ng rup arăng phŏng đĭ mơ̆ng trang mạng xã hội anai lĕ. Ƀing Yuan anai ñu ngă tui ngă hiam tơlơi phiăn kơ ană mơnuih laih. Samơ̆ hiư̆m pă tơlơi ñu ngă hiam, tơlơi ñu ngă tui ñu nao pơdah ƀơi anih iâu pôl mă bruă ƀuôn gum prŏng Liên Hiệp Quốc. Samơ̆ ñu glĕ mơ̆ng anŭn lĕ dơ̆ng ñu tui sem, tui dlăng, tui mă ană ƀuôn sang Dega ta ngă kơtang hloh dơ̆ng. Anŭn anai mơi kiăng ră ruai ayŏng adơi ƀuôn sang hăng tơlơi mơdah, tơlơi Yuan anai lĕ ñu ngă kơ ană ƀuôn sang ta lĕ ƀu djơ̆ ñu nao ôh ñu ngă. Ñu kiăng ngă nanao nanao anai ñu ĕp mơneč, ñu kiăng ană ƀuôn sang ta hmâo tơlơi hil. Ñu kiăng ană ƀuôn sang ta hmâo tơlơi pơkơdơ̆ng hăng ñu ngă sat ñu, anŭn kah ñu nao pơdah ƀơi anih Liên Hiệp Quốc dih. Yua anŭn anai kơ tơlơi ñu ngă anai, ih ƀuh ñu lĕ tự do tôn giáo, tự do tín ngưỡng. Tất cả tôn giáo ñu iâu đều bình đẳng trước pháp luật ñu. Samơ̆ tôn giáo ƀơi ƀu hmâo bình đẳng pháp luật ñu lĕ ñu mă yơh. Pơ tơdah arăng lên án tơ ñu, ñu lĕ ƀu hmâo ôh. Tơlơi anai mơi ñu, mơi mă lĕ ƀu djơ̆ soh tơlơi phiăn tơlơi đaŏ lŏn čar mơi ôh. Ƀing ñu anai soh tơlơi phiăn kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Ih ƀuh yơh. Yua tơlơi anŭn yơh kơ mơi brơi ih ƀuh tơlơi video. Yua dah mơ̆ng thŭn anai yơh, blan anai mơ̆n, ƀiă anai arăng iâu kơ ñu. Anŭn anai ñu hiư̆m pă ñu ĕp mơneč, hơdră, lĕ dơ̆ng ñu kiăng pơmŭt abih bang ană ƀuôn sang Dega ta. Mŭt hĭ kơ ñu, anŭn kah ñu thông báo pơ anih kŏ prŏng ñu lĕ mơi hăng tơlơi rơngai laih. Lŏn čar Việt Nam ƀu hmâo dua tlâo tơlơi đaŏ dơ̆ng ôh ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Tui hrơi tơm brơi kơ mơi mơdah lĕ mơ̆n, tui lĕ kơ anih plei Dlung. Lĕ dơ̆ng hăng tơlơi Ama Wơ̆n, nơm plư ñu brơi Ama Wơ̆n lĕ, Ama Wơ̆n hlâo dơ̆ng dŏ sang krư̆ yua kơ tơlơi đaŏ. Mă mơ̆ng 2002, nao krư̆ kơ 10 tŭm thŭn, 17 thŭn. Samơ̆ mơ̆ng 17 thŭn Ama Wơ̆n glĕ hiư̆m pă, ñu pơmŭt đaŏ gah ñu hiư̆m pă, ñu brơi Ama Wơ̆n yơh. Đuaĭ hyu kơ tơlơi ră glai, lĕ dơ̆ng hăng tơlơi kiăng pơmŭt ană ƀuôn sang Dega ta. Lĕ dơ̆ng ñu mă bruă sơkai reh lĕn lơ̆m. Rai pơ Thái anai. Ñu lĕ ƀing pơ Thái ƀiă păk lĕ yơh ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Mơsĕ tui anŭn yơh kơ mơi tŭm hăng ƀuh abih bang brơi ih dlăng video met wa ah, tơlơi ñu thâo gih kơdih anai arăng ƀiă iâu khua tơ ñu, lĕ nao pơ anih čar rơngiao dih. Anŭn yơh hơnai răp plơi, djăp anih, tăm yơh. Tui lơ hrơi năm tăm dih. Jing hrơi năm dih, jing lơ 6 blan 4. Anai lĕ jing lơ 8 laih. Ƀuh yơh. Anŭn yơh hrơi năm ñu nao, lơ 6 mơ̆n ñu nao pơ anih kơ ñu hiư̆m plư djăp plơi tăm yơh kiăng ñu mă danh sách anai yơh ñu pơit nao anih Quốc hội Mỹ lĕ dơ̆ng rơngai kơ tơlơi đaŏ. Anŭn ñu nao mă abih djăp plơi ƀu djơ̆ riêng kah huyện Phú Thiện ôh, tar ƀar anih wơ̆t kring Dak Lak, ƀôdah Krông Pa, ƀôdah Phú Yên, ƀôdah Kon Tum. Lu tring. Anŭn mơi brơi ih dlăng video hăng tơlơi ƀuh tơlơi kơnuk kơna ƀuôn sang anai. Ơ yơh. Ơ, met wa. Mơsĕ tui anŭn yơh, kơ tơlơi ñu pơƀut kơ ană ƀuôn sang Dega anai kiăng pơmŭt hĭ abih bang tơ ñu pă tơlơi nao. Ƀơi hmâo dua boh sang, klâo boh sang ñu nanao yơh. Ñu pơhuĭ, ñu plư ană ƀuôn sang ƀu brơi mŭt tơpul đaŏ hơjăn ôh. Kiăng mŭt kơ tơ ñu, ñu tŏ ư abih bang. Anŭn tơlơi anai lĕ ta ƀuh lăm lơ 4, ñu nao mơ̆ kơ anih Krông Pa. Yôm plư ayŏng adơi ƀuôn sang ta mơ̆ kơ anih ƀuôn Y, lu anih kring pơkŏn dơ̆ng, kơ tơlơi ră ruai kơ tơlơi đaŏ anai lĕ. Ih mŭt đaŏ kah kơni kah. Leh dơ̆ng kơnuk kơna, či ngui ngor ih, čuh brơi rơmô ngă yang, leh dơ̆ng djru sang anŏ ih hmâo đĭ pia tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng. Tơlơi đaŏ. Mơsĕ anŭn anai ta ƀuh ră anai hiư̆m pă lĕ, ñu plư kơ tơlơi đaŏ anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Yua anŭn ñu plư lĕ. Pap ñu ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu plư tơlơi anŭn lĕ jing ñu huĭ, ñu ƀu thâo hiăp hăng čar tač rơngiao tơña tơ ñu ôh. Yua anŭn thŭn blan anai ƀuh ñu khŏm ngă tơlơi anai. Anŭn mơi dŏ anih ataih ƀôn kơbui mơi mơtă mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Đing ih anăm rŭng răng ôh ayŏng adơi mĕt wa ah. Yua dah tơlơi anai lĕ ñu dŏng či rai kơ ñu pô yơh. Yua dah ñu ƀu thâo hiăp ôh, yua dah mơ̆ng cung cấp thông tin grăp hrơi mông. Mơi mơđung lĕ mơi brơi ƀing anih čar tač rơngiao thâo klă kơ tơlơi ñu kơpĭ kơpet, ñu ngă sat pô đaŏ ană ƀôn sang Dêga ta pô. Lu anih, lu kwar, lu tơlơi kơ anai. Anŭn anai ƀrư̆ thŭn kơ ƀrư̆, ƀrư̆ hrơi kơ ƀrư̆ ñu dŏng či nao rai kơ tơlơi rai kơ ñu yơh. Kơtang arăng lĕ kơ ñu, kơtang ñu ngă sat. Kơtang arăng dưm tơlơi soh ñu, kơtang ñu mă ană ƀôn sang Dêga ta. Ih ƀuh. Anŭn ta ƀôn sang ta Dêga ta ih ƀuh mơ̆. Yua hơget ta ƀu mĭn mơ̆, yua hơget ană ƀôn sang kơnơ̆ng đaŏ, iâu laĭ hơpŏh sang đôč. Ñu nao wê, ñu nao ngă sat, pơ ƀing Yuan ñu, ih ƀuh mơ̆. Sang jơnum prŏng mơ̆. Laih dơ̆ng hăng tơlơi đĭ piar tơlơi dih, dŏ, sang dŏ ƀu prŏng prŏng. Ñu ƀu nao wê ôh, ñu nao wê ană ƀôn sang ta dua tlâo čô anŭn ñu wê. Yua hơget lĕ? Yua ñu thâo kơ ta lĕ jing mơnuih pô phŭn pô lŏn. Ñu thâo kơ ta lĕ yua ta dŏng ƀôn phŭn sang Dêga ta lĕ ƀu hmâo wơr bĭt ôh lŏn ala ta pô. Yua anŭn mĕt wa. Anŭn kơ tơlơi tŭm klông kơ mơi yơh lĕ. Abih bang hơdră ră anai kơ ană ƀôn sang ta kơsem lăng. Laih pơ̆ng thŭn blan anai yơh, hăng tơlơi arăng mă bruă. Thŭn blan anai yơh mĕt wa ayŏng ƀôn sang ta ur krao. Thŭn blan anai mơ̆ Quốc hội Mỹ iâu kơnuk kơna Yuan. Kiăng nao mơdah kơ tơlơi tŭm ñu ngă hiam ñu lĕ ƀơi anih Quốc hội Mỹ. Laih dơ̆ng arăng iâu, Yuan iâu một mặt ba lời. Yua anŭn tơlơi hơget Yuan lĕ một mặt ba lời, tức là iâu ană ƀôn sang Dêga ta dŏ čar Mi ta ƀuh. Laih dơ̆ng tơpul ƀing Yuan ñu nao tơña nao rai kơ tơlơi ñu lĕ hmâo ngă sat ană ƀôn sang. Sa ƀa rem rah hmâo lĕ rơdưm ƀa rem, hmâo hrăm ar, hmâo kơdrĕč, hmâo anăn. Či čang ta ñu ngă sat. Anai ñu rơnŭk đưm tơ thŭn 2001, mă thŭn 75 truh thŭn 2001 ta dŏ khŏm biă kơ tơlơi ñu ngă sat, ta hmâo rup, ƀu hmâo anăn ôh. Ta hmâo anăn, kơ thê ta hmâo rup ôh. Lĕ rơnŭk ta anai hiư̆m pă, hmâo rup, hmâo anăn tơ ñu. Xã ƀơi huyện ƀơi, arăng pơdah abih kơ tơlơi anŭn. Anŭn yơh lăm pơtuh ñu lĕ ñu tŭm ană ƀôn sang Dêga ta lĕ lăm, ñu iâu lơ 11 blan 6 thŭn 2023 anŭn lĕ, ñu lĕ ană ƀôn sang ta mơnuih terrorist ñu lĕ. Mơnuih terrorist ñu lĕ jing ta lĕ ñu mơnuih soh sat, mơnuih khủng bố. Samơ̆ kiăng tui Mi lĕ lĕ, wơ̆t kơ ta pô kơ ta ƀu djơ̆ terrorist ñu ôh. Tơ ñu pô terrorist, terrorist anŭn lĕ jing ñu yơh pô mơnuih ƀai, ñu yơh mơnuih mơ̆ng Hà Nội, ñu pơrai ană ƀôn sang Dêga ta mĕt wa. Tơlơi anŭn yơh ta anăm wơr bĭt ôh, abih bang ta jing pô phŭn pô lŏn, anăm huĭ ôh. Rơnŭk ta anai, abih bang mă bruă kơ ană ƀôn sang Dêga ta pô, mơklaih ta pô. Ră anai arăng kơñăm, tơkưn, čang rơmang ayŏng adơi ƀôn sang ta sa ai, sa pran, sa jua, sa tơlơi pơmĭn. Brơi pơklaih djru kơ ană ƀôn sang ta kiăng hmâo tơlơi rơngai, laih kiă kriê hơjăn, laih dơ̆ng ƀôn sang, sang jơnum, laih tổng liên hội ta pô mơ̆, pô phŭn akŏ tơlơi đaŏ, Yuan pia tổng liên hội anŭn, pô phŭn tơlơi đaŏ ta pô mơ̆. Prăk kông ngăn ta pô, čem ană ƀôn sang ta pô, djru kơ ană tring plơi pla ta pô mơ̆, kơ tơlơi xây dựng kơ lŏn ala, laih tlŏng prăk kăk, laih ƀing pôl mă bruă ră anai mĕt wa ah. Anŭn lĕ anai mơi ƀuh lŏm tơ mơnuih ană ƀôn sang Dêga ta đa tŭ ai hĭ, đa rŭng răng hĭ, đa kiăng ngă bruă ƀôn sang dơ̆ng tah, nao hĭ mă bruă kơ Yuan, đa lĕ ngă bruă hĭ công ty anai, công ty dih lui ƀu kiăng ngă bruă thâo krăn bruă arăng, kiăng kơ iâu gum gôp ñu kăn nao, ƀôdah tơlơi iâu pơlir črông sai bruă ñu kăn nao, yua hơget lĕ. Hrơi ñu rơdu ai hĭ laih. Samơ̆ ta anăm wơr ôh, tơdah ta đaŏ Ơi Adai kơ kaĭ mơ̆, Ơi Adai ñu lĕ tơ ƀing ih rơăt hĭ tơ ih rơdu mơ̆ng anŭn yơh či truh. Bruă kơđi čar ta anai hmâo phara mơ̆. Tơ dih đuaĭ čar dih, dih đuaĭ čar člông dih tơ. Ta ƀu thâo krăn bruă ôh, mơ̆ng anŭn blip ñu truh ta ƀu thâo krăn ôh. Samơ̆ brơi pran jua ta, tơlơi pơmĭn ta, anăm wơr bĭt ôh kơ tơlơi čang rơmang, anăm wơr bĭt ôh lŏn ala ta pô, tơm tơ mă bruă, laih kiă kriê hơjăn. Bơni ƀôn sang khăp ing črê niu rim jưh, tơlơi yet lê, ruă ruê, kơ ană ƀôn sang sem lăng mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng. Bơni ră ƀă anih, bye bye.